our first award is our Best Music. Are you all ready? Ladies and gentlemen, our Best in Music is Barangay! We have Barangay Estefania de Uswagan Festival! We would like to request our barangay captain, any representative sa aton nga grupo. Ano ang choreographer natin? The Queen. Picture, let's have a photo at the center. Congratulations, Barangay Estefania! Thank you so much. Up next, let's proceed with our Best Concept. Let's have our Best in Concept. Our Best in Concept, ladies and gentlemen, is from Barangay. Barangay Villamonte! Congratulations! Up next is our Best in Costume. Our Best in Costume, ladies and gentlemen, is from Barangay. Barangay Villamonte! Again, we would like to remind everyone, please refrain from jumping on stage kasi madagdag talitanan. Again, ang magsaka lang pwede ang choreographer or any representative. Again, let me remind everyone, ang pwede nga magsaka lang sa aton yung tablado, if possible, ang mga choreographer lang, hindi kitang tanan nga performers. But please refrain from jumping on stage. Up next is our Best in Choreography. Our Best in Choreography, ladies and gentlemen, is from Barangay. Barangay Villamonte!
stage. Now we will be announcing our major awards. Pero, ladies and gentlemen, pamatihan ay simple instruction. Ang masaka sa entablado to claim the check will be the choreographers only. As much as we want to cater everyone on stage, we have a very limited capacity na stage. Pwede lang sa dalo mga dancers for the photo op, pero the only person who can come up on stage, either your barangay captain, the choreographer, or any barangay official na present Subo. Thank you so much. We are now down to our major awards, ladies and gentlemen. Let's start with our Barangay Festival Dance second runner-up. Our second runner-up is Barangay. We have Barangay Sumaan. Again, ang dancers pwede sa dalom lang ha. The dancers can join the photo op pero sa dalom lang sa stage. Okay? Up next is our Barangay Festival Dance first runner-up. Our first runner-up is Barangay. We have Barangay 2! Let's have a group photo op first. Okay, everyone, please come down. Okay, guys, let's have a photo op, Anayan. Thank you. Again, there you have it. One more. Congratulations. And now, ladies and gentlemen, our second Barangay Festival Dance Competition champion is from Barangay Barangay Villa.
Once again, thank you all so much sa magtambong sa amon 86 Surfer Anniversary. Congratulations, Bacolod City, and congratulations, Barangay Villamonte. Alright guys, ang nagdaog Barangay Villamonte Dinagyawan Festival. Ladies and So wala, dito nagsala na sila kita champion sa ball. Kaya nakita ko ilang blockings. Grabe ka namin kagkataon. So Happy 86th anniversary, City of Bacolod. Happy 86th anniversary, City of Smiles. And naliwat na yung daog. Super Champion is Barangay Villamonte. Bacolod. Then the second is Barangay Go. Then the second runner-up, amo ng third placer, amo ang Barangay Sumag. Wow, Barangay Sumag. Congratulations. So, kanami isang sound sang Barangay Sumag. Kaya lang kanina, ano natin kanina, na-interview natin sila kanina. So, congratulations Barangay Sumag. We would like to request everyone, again, kung gusto mag-photo on stage, please hindi na magtumbo. Champion! Champion! Happy birthday also, Brian. Amo na ni ang barangay to. Oh, ara ka dagali. Ari ka dagali. Kaya musta kay do sa tanan nga festival. Wala gini sa dinagan. So bang nang daog na sa guys. Mga sakit na bukod. Ha? Mga sakit na bukod. Amo na gali ang ano. Amo na gali ang ano ang sekreto para magdaog upod ka sa ano mga bakod. Mga sakit. Mga sakit. Kaya ano man mo kayo nagdaog ka na sa pila ka festival nga ano mo. Sige ano na guys. Sana na nakasok ka be. Isa na nakasok ka. Isa na nakasok. Doon siya kita kaginaw. Next.
mga dancer ni, puro nila ng mga baskugan, mga sakitan, yung mga mamaw. Mga mamaw, galing mo mga bulo. Ay, hindi rin mabangbang guys, aray mga mamaw. Okay na, mapuli na ako. Alright guys. So that it is. That is it. So diri na lang ako ng video. Thank you so much for watching. This is the Grand Champion of Barangay Festival Competition, awarding of winners diri sa Bacolod Government Center. Sa liwat ang nagdaog is Barangay Villamonte mo ng Dinagyawan Festival. The second one is Barangay 2 ang Pakinason Festival, I think. Diba? Barangay 2 Pakinason. Diba Barangay 2 Pakinason? Then the third placer amo ang Barangay Sumag Banaag Festival. Sapa. Alright guys, rin na lang ako ng video. Pulin ako. Huwag nagtililipon, hindi ka maligali sa ano? Nagtililipon, hindi ka maligali. Yung pulihan, yung gili, may lang no, may lang ano, dito yan ano? Wala na win minor award. Gani, nakibot ko gani. Tapos mo pa nang wala ko ng video. Number 2 ka man, di ba? 3, nag-video pa ko tiyawan. Number 3 na ko yung nakasulod. Sige lang. Tabunan naman nila. Pero sala naman. Sulod ko ng music. Di bagay ang nagdalaog. Puro sumago ng laog. Grabe, yari na. Puro may ginislemong ga. Ano man, anong sekreto nyo? Duwa man. Duwa git. Ligad, paano ko igabakol ko sampa. Sumpong wala ko ito nagbakol. Nagunugon sa panukoy, no? Ay, siguro. Gamay na ko ito nagkarak. Picture ako sa kano guys. Interview dyan ay. Tagadahin ka. Ano na yung festival? Ano ka nga barangay? Barangay DOS. Barangay dos. So amo ni nag first run na. Di sulod ko to eh. Asok ka dyan na yan. Asok ka dyan na yan. Asok ka na yan na. Tanananan. Ay. Doon siya ginakagina. Okay na? Dua ka mo ka no? Ako lang stand. Doon sa panukoy ka man? Gani. Ha? Mayon, nag-silent ka mo. Paano ko? Kami mga chicken na stand. Good choice. Di ba? Barangay to, di ba? Di good choice, di ba? Good choice kung nag-silent sila. Tingala ko daw kami kasi. Champion kami sa chicken na Stalia sa Pangtano ko. Ano ko? Nigo World. Oh, champion ka mo. Ay, ara ka man. Okay. Ay, ara ka man. Nanugunan ko. Nanugunan ko ka pala.
Okay mga tatanay pero hindi may nagsulod sa ano. May nagsulod sa Mainit. naglayo. Mainit. Naglayo. Showing TV sa YouTube. Mainit. Ako sa John Ray nagkaya sa uloy na dati. Showing TV Festival. Sa John Ray nagkaya. Wala ko followers da. Sa last na may ako sa champion. So guys, saliwat rin na lang akong video. Thank you so much for watching. Saliwat, this is Shaolin TV. Subscribe, comment, share, and like my video. Bye bye guys.